Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Mati 25 tut 14 cì kèní 30 cì vdòng taq kèní íe. Vrá muqlàng móngdàn nø vsvng tiq gǿí ang vshuqrì svng go vtnà nø ang v́lāò dvrèrì angmaq svng tvlēò dangí dvgá tiq móng svng dìá mì we ó vbónge. Angí angmaq tiq gǿ nø tiq gǿí wásháò we svng cv̀nò nø tiq gǿ svng nø gv̀msùng 5 talen, tiq gǿ svng nø 2 talen, vrá tiq gǿ svng nø 1 talen zíò dangí búngá mì. 5 talen vtō lú nò pèí nø akvt chv̀ng búng nø gulaq waá mà nìnø mvzv́n 5 talen lún bǿà. 2 talen vtō lú nò pèí gø welòng døni mvzv́n 2 talen lún bǿà. Wedø ínìgø 1 talen vtō lú nò pèí nø dv̀ngkùr chuq dv̀ng angkàngpè gv̀msùng lòng lupmòe. Mvme vlé ráì kvt nø vshuqrì angkàngpè vtv́ng ráì nø angmaq nvng wulaqshì pv̀n cù nòe. 5 talen vtō lú nò pè di ráì nø mvzv́n 5 talen gø lv́ngò sórí shø̀n we nø vkàngpèá nàí nø ngà svng 5 talen tvlē ráà we èyv̀ngò ngàí mvzv́n 5 talen gø lún bǿngà a lòe. Wekvt angkàngpèí ang svng shèlà nø nøttǿng kv́mv́m narv̄m we vshuq nàí nø vduduni èwà bǿà. Dvrè tiqhv̀ncè taq gø nà nø kv́mv́m narv̄m we í rvtnø ngàí nà svng mvmèpv̀n mvdv̀m upshú wáshì dvzv́rlv́m íe. Nvkàngpè dvbúrà taq mèngúshì rà a lòe. 2 talen vtō lú nò pè gø di ráì nø nàí ngà svng 2 talen tèlè ráà we èyv̀ngò ngàí mvzv́n 2 talen gø pò lún bǿngà a lòe. Angkàngpèí ang svng shèlà nø nøttǿng kv́mv́m narv̄m we vshuq nàí gø vduduni èwà bǿà. Dvrè tiqhv̀ncè taq gø nà nø kv́mv́m narv̄m we í rvtnø ngàí nà svng mvmèpv̀n upshú wáshì dvzv́rlv́m íe. Nvkàngpè dvbúrà taq mèngúshì rà a lòe. Wekvt 1 talen wa vtō lú nò pè di ráì nø vkàngpèá nà nø màwùnshaq yv́ng kèní shèrvtv̄m nø màshvrvtshaq yv́ng kèní gø dèkumv̄m we nøtsaq pè èí we ngàí shvnge. Wervt nà svng shvring weí nà gv̀msùng 1 talen lòng nø màmv̀ng dø vbal taq lup yv̀ngà yalà nàò lòng v́l dvng wàe a lòe. Wervt angkàngpèí ang svng vzing we vshuq mvgv́m nàá ngà nø màwùnshaq yv́ng kèní shvrvtv̄m nø màshvrvtshaq yv́ng kèní gø dvkumv̄m we svng nàí èshv́ngà nøng nø ngà gv̀msùng yalòng nø gv̀msø̀m dø̀m taq èzá ngò lè. Wedø èwàò nìnø ngà vtv́ng dv̀ng kvt ngà gv̀msùng nø vmit nvng nvng vtv̀ngshì lú nò nøng we íe. Wervt nø talen lòng nø ang yv́ng kèní èlù nøng nø 10 talen lú nò gǿ svng lè èzì nøng. Kadø íe wani v́lāò gǿ svng nø rv̄mā daqò nø ang nø gvzà luqā lú ngòe. Màv́lāò gǿ yv́ng kèní nø angò v́lāò hv̀ncè gø lùv̄m bǿòe. Wedø í rvt nø zúm mvdv̀ng we vshuq yapè svng nø vtv́nglvp cǿngcǿng dø vdùng svng ègùr bǿnøng. Weyv́ngø rvyù sórí shaq jitshi nø laq v̄l a lòe. Tá búshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀myøng we taq zíshò we nvng tiqnøt tiqmóng wáshì we mvtú nø gvzà vchak we tvrà dvta nò we. Gvrayí nø nøngmaq svng èshòngì dvngí nøngmaq svng nø ang nvng tiqdø nøtshǿm dvbú dvzv́r mvyǿ rvt èpv́n yv̀ngshà. Nøngmaq nø Yesu nvng muqlàng taqlap vl we vpè Gvray nvng tiqdø v́l lúnlv́m rvt vlúmshàì weí nøtshø̀m dvbù nøtní Gvrayò muqlàng móngdàn vrv̀ng dvzaqshàì. Nøngmaq gǿ vrv̀m nø màbóng we cøtnøt kùngà vdáìe. Mòngkà taq dvzømshú gǿ vrv̀m nø màbóng we vyechín rìí angkàngpè svng dvzø̀ mò we. Nøngmaq nø Gvray ang nøt lá lúnlv́m rvt tvlú dvgǿshàì ma. Vmè Maria nø Gvray ang nøt cà nò weí ìshøt ìgv̀n lun yv̀ngà. Wervt nøngmaq shvngbe nø Gvray ang nøt cà nìnø kàngpè Gvray vdòng taq tǿngtǿng wa zúnshàì nø shvdø̀ngshì lúnlv́m dvzaqshàí wàng nø nònggùn zi mvyønge. Shvngbe svng oqà.